atum aphan block along chiklo jonphli aphi ladak laso hukum kasarveji aphan dangra hukum pinangji pulo. Neli notification pipo, non prapjin pen nonke parliament election dokok. Officer atum ta transparency, BDO atum ta, seta la election kejut pen neli hukum pipo, Karbi Rong Asar Amei halaso pinpur along nangkepi ateng pen akam asai ingdeng klemdunveklo pusi neli hukum pidetpo don nanglitum Karbi Asar. Lapen anpar tame dak penang atum je traditional village court bisar kidar laso certificate abangke Rongkhang along bang longlelang. Alam aprek aprek along long-iklo. Seta alam mohe dak Assistant Secretary KRA, hala Teron Sangho, neliphan aphrang nangpu, longlelang local MC bang pipelang. Lasi neli aphong aphong local MC aphan kipu, jongsi pipe pulote neli Karbi Anglong Autonomous Council pensi hukum pipo, je KRA atum aphansi hodai vetpo, nangtum le cheron-iknon labangke. Neli non pini atum aphan ta. Lapen kethom abangke, dak nangtum dak Rong Asar Amei, Karbi Rong Asar Amei, je ladak ilitum dola aphrang ke je village traditional court abang dolo. Nangtum rong asar bisar kidar ke dolo. Laso aphi abangke haladak donanglang village court dodet pen aphi. Nangtum okol lake ladak subordinate court ta donangji, lata isi isi pen nelitum klempon. Laso aphi ke district court ta donangji, dak district court ta dopo. Lake thom de isi isi pen, athe 1951 pen nelitum ningkan 1951, lapen ningkan 52 pen Karbi Anglong District Council dolo, laso ke United Mikir Hills and North Cachar Hill District pen dodet pen aphi, laso je traditional village court ke donangji a-provision do, klemkle halaso ko-an ma, ba keklem halaso ahut kapangve krang dokoklo, CM manbom vangbom dambomlo, seta halatum ta kateni dokok tahai. Seta neli ke nangtum pinpur along nangkepi ateng pen, Karbi Rong Asar Amei pinpur along nangkepi ateng pen neli nangtum aphan manpeng nangkepi lapen ahokpet ingsai si neli klemklutlo don nanglitum. Lapen ke lake hini ta kapichunji aphan neli kabor-i ponji aphan neli chesik chedang ponbomlo pusi nangtum aphan pangdak ponlo don nanglitum. Don nanglitum je nangtum nang dak longle phelang lake kemesenlo, longle phelang neli kaita ningjever. Dak Karbi Anglong Autonomous Council official meeting, department meeting kedo ta neli kaita ningjever. Je longle phelang ke lake 95% atum ke Karbi atum angse. Peon chowkidar pen chenglo, Mondol SK pen chenglo, ERO atum, Assistant Revenue Officer, longphli asarkor tame, ERO atum ta Karbi angse. Joint Secretary ta longle phelang ke Karbi lo. Secretary ta Karbi lo. Seta hula aber kedo Mondol SK atum ta longle lason keklem tap keklem phu ke latum heno. Akoi kipi ke CM EM atum aphan si keklem tapji ke haladak Mondol SK atum si klemji. Kaita neli pulo ke. Ako neli laso ateng pen non kedobom ilitum MP akehai, ilitum kachinghon a-MP akehai. Ai kapok amatsi chingki tingki atum aphan, Bihari aphan, bang 17 atum aphan, ERO longle patta sui kuri re pin pen scan kurisi longle patta bang 17 atum aphan Bihari atum aphan pidet. Mai lilo. Aphi inquiry kurilo. Inquiry kurisi committee senglo. Senglo si Dhaneswar Ingti non Padma Shri. Dhaneswar Ingti aphansi neli halaso, neli under si kam keklem Joint Secretary, Land Revenue, alangphan hukum pisi inquiry nang submit lo, je Karbi Anglong Autonomous Council pen approval ave. Land Revenue report along ta choperai re, pen alangli chingki ding atum aphan, Bihari atum aphan bang 17 aphan longle patta pidetlo. Amat neli isi along choperaisi, alangliphan jail si beng nangji adim, bhari a-crime lo, seta asakuri abang ke neli ingthanpetlo laphan, sakuri abang ke. Lasonsi keklem. Lasi pini, alam kedo non forest commission. DFO kedo-an atum nangtha. Karbi angseji. Ranger kedo-an Karbi angseji. Forester, forest guard ta Karbi angseji. Seta thengpi kave ke nangtum theklonglo ke. Bhari bhari thengpi tovar akum ta thengpi ave. Kalima kalang. Kekoi CEM EM nang ada chonghunam de mati. Keton ke la forester, forest guard atumji. Kalima kalang ata. Lata isi kan la to. Lasi ilitum chepekeng nang dopik la. Lasi phli nangtum pinpur alo nangkipi. Je Karbi Rong Asar Amei atum aphan no objection certificate longle phelang chojorji pusitame, transferji putame, longle akorte moti jom chipiji pusitame, Karbi Rong Asar Amei pen NOC pidunvek nangji, laso ateng pen nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen isi along cheperai ponvekpo pusi nangtum aphan je neli lamsa. Lata Rong Asar Amei atum ta ako lata mane aphan la inglong aso kali atum aphan horbong pilok amat NOC pidun tamre ke chok ke lata ho. Mo ke lake ai koi nai koi ke lake CEM EM atum si nangkoi ni ko lake. Hala so NOC kipi abang nangtum ta matha paka paka nangji. Lapen nelitum ke ajil dinglo. Kacheperai. Kacheperai ajil dinglo laso ahut ke, hala non EM, MLA ta EM lang. Hala aphrang atam sosi nelitum cheperai. Aphrang ba libon, laso aphi abang si cheperai bon. Halaso aphu lo. Je longle phelang neli alongsi, neli inglong aso kalilo. Seta neli inglong aso kalita, inglong aso arloso aphansi neli chepangri chepangdon. Chepangri chepangdondetlo pulote, inglong aso arloso chepangrilo. Hala ilitum Karbipi aphan pondetlo, laso amen pensi longle phelang nam rere. Hem rikir rere. Laso pen Karbi Anglong Autonomous Council pen ke nelitum dak ke isi along cheperai-etlo lake. Laso abang ke nelitum ke kroikre, lapen laso abang ke nelitum pilongle pusi Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum cheperailo. Don mangle tu. Lapen ke mo pen nelitum ameiphu alangli neliphan nangpulo, je Karbi Rong Asar Amei aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council along budget along dengponpe. Ta Karbi Anglong Rong Asar Amei along ke budget along dengponlo pu, include ponlo Karbi Anglong Autonomous Council pen. Lasi pini nangtum aphan Karbi Anglong Rong Asar Amei ta sengdetlo, halatum aphan ta padonang budget along, lapen kra Karbi Rong Asar Amei atum aphan ta ningkan esek, laso ningkan esek Krungsai Amei kedoji aphan, chingvai chingsai amen pen kedoji aphan, neli kechengsi Karbi Anglong Autonomous Council along pen lakh pho tangka pen neli thaponpo pusi nangtum aphan pachinilo don mangle. Lapen batbom batbom pensi Karbi Youth Festival tame batbom batbom pensi lakh pho pen ke non kuti isi neli dengpon. Thaponlo, neli dino si kethap chenglo. Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon. Aphrang aphrang CEM, EM, CEM atum dolo. Halatum mathakrang tahailo. Seta halaso ke thaponpe. Neli heno phere repin pen Karbi Rong Asar Amei aphan ningkan esek pen non lakh pho Karbi Anglong Autonomous